hole kgwetsa hae hole re leboeng haholo la se re swabile haholo e le mona metlakase re kgauetse empa re tla leka hore re bue ka lentswe le phefa haholo hore hohle mo re leng teng le tle le utlwe comrades ka morao ka mona o tla batla le atatamela hore ke se ga tlametse hore ke le nyolle haholo lentswe la tshwala tjha o sa ntabe ke le ka pela makgotla a Lesotho le hloka lebele le ntse le batla le lokile ke lebo haholo setjhaba sa Maputswe ka monyetla o ne o le mphang ona hore ke tla ke ema tsatsing la kajeno ka pele ho lona ke tle ke qale pele ka ho dumedisa khoku ya ka khwedi ya ka ntseng en laola mo a teng o ntse a nshebile o ntse a bua le nna a ntataisa leetong lena le keleng ka hare ho lona ke rata ho dumedisa moetapele wa ka wa mehleng mohlomphe le kgetho ga kuane ke tloe hape ke dumedise komiti ya eso ya kgwetsa eo ke ntseng ke eteletse pele makgwetsa le bona ke a hlokomela letsatsing lena la kajeno ka hare ho komiti ya eso ya tsamaiso hona le ba teng kwano ha ke keta ho ba dumedisa ke le dumedisa kaofela ke tlo ba kopa hore ba tle ba atamele ka pele ho lona le tlo ba tseba mmela batho mokemane ke a leboa mme ke a o hlokomela o teng tsatsing la kajeno ke setho sa komiti e kgolo ntate ka bitshwa bokwane le wena ke a bona o teng ntate ke a leboa dumelang di-comrades comrade Mosese o sa hlaile ka pele ho lona le yena ke a mo dumedisa o sa le tsebisitse hore ke setho sa komiti e kgolo ha ke se ke entse jalo ke dumedisa dikomiti tsohle tse ntseng di phela tsa kgwetsa ka hare ho naha ya Lesotho ke a le dumedisa makgwetsa hohle moo le leng hona teng ke tle ke fete ke tate haholo ke fetele ho lona setjhaba sa Maputswe ka kotloloho ke dumedise makgwetsa a teng ka hare ho lekala lena la Mmathata ke dumedisa setjhaba sa Mmathata se teng ka pele ho rona tsatsing la kajeno ke a le dumedisa setjhaba sa Mmathata ka moka le ba re mametseng ba ntse ba le ka dijareteng ke phamisitse lentswe haholo le ho feta dipikara tsena hoba le nkutlwe mono mo le teng mme ke re ho lona phambili kgwetsa phambili ai hole kgwetsa hai hole ha se phele setjhaba sa Mafutsana se phele ha ba phele mafumadi a phele ha ke ntse balo comrades ke re ho lona kaofela dumelang ebile ke a leboha le ngamohetse ka pele ho lona ka ke bontshitse pele ke qala ditaba tsa ka sepheo sa letsatsi la kajeno ke hore makgwetsa le setjhaba sa Maputswe ka kakaretso se teng kwano le be bang ba hlotswe ka mabaka a ke keng ba qoba ba tsebe hore kgwetsa e se ena le moetapele e motjha re ntse re potoloha le makala a bopang mabatoa a naha ena ya Lesotho empa bele ka le tseba hore ha ke re fiele ka ntle pele re qala ka tlung ke qadile ntho makaleng a hlotse pele ho fihlelletse ke le kwano Maputswe tsatsing la kajeno mme pele ke qala taba eo ya hore le tlo tla le tseba hore na Thato Mmoledi ke mang yena e seng le moetapele wa kgwetsa tsatsing la kajeno ke rata hore ke tle ke le hlahisetse ka pele ke hlahisa ka pele ho lona ditho tsa komiti ya eso le yona e ntjha komiti eo ke sebetsang le yona ka lehlohonolo boholo ba komiti eo ke sebetsang le yona le ba siyo tsatsing la kajeno e ntse le batho ba batlang ba le banyenyane haholo mme re le wa modimo hobane o arabela thapelo ya rona ha re ntse re lla le utlwe le dillo tse hlahang mona hore boholo re lla kang hore batjha ba thelwe tsebe mme a se ke ntse ba le ke kopa ditho tsa eso tsa komiti e kgolo le ke le hlae makgwetsana a Maputswe le Basotho bana ba teng kwano ba tlo tla ba le tseba ba le bone ho boima se le tlwaetse ho phama ka pina motlakase ha o le se le lebelletse go le utlwa ho tidinya ha le phama ke go pala atamela pela ka ntate ba tle ba tsebe hore ba le bone ba le tsebe
ke kopatlela ba opela keta o le tsibisa bona ka tatellano ya lona ya bona ka thoko ka mane ke Comrade Tshokolo Mosese ibile yena ka lehlonolo o hona Maputswe mona o lo batweng la Mosedinyana ha re mo opeleng matsoho ke tla ke bontshe dinare hore re hauetswe haholo pela hae mono ke Comrade Lerato Mokemane ena o ntse le nare le yena ke motho wa hlotse number 13 ka go komiti ya kgwetsa ke motlatsi wa mohlophisi e moholo ke a leboha re mo feng matsoho le yena ebe pela ka mona ke Comrade Kabitshwa Bokwane le yena o ntse le hlotse number 13 ka ga komiti e kgolo ya kgwetsa ba ikarabellang matjhabeng ho bona hore naha ena ya Lesotho le matjhaba a mang re ba le dikamano tse ntlafetseng o tlatsitse Comrade Tsatsi ka ga portfolio eno ya rona ya matjhabeng ke go pa re mo fe matsoho le yena ka nnete ke bontshe comrades hore leetong le ntseng re leng ka nnete ntse ba re tsheditse ka matla haholo ke bona ba ntseng ba ntataisa ba bona hore ke fihla ka pele ho lona ke hlopheile ebile ke tletse matla ka hona ke kopa ke ba leboha haholo le ba tsebile ba tle ba theowe ke le buile haholo comrades ha ke se ke entse jwalo di buitse buileng tse ngata tse fitileng mona di bontshitse hore ke mo cha ka go dipolotiki tsa naha ya Lesotho le dilemo ba bontshitse go ka nnete diphaka di sa le metsi mme ke rata hore molemong wa hore o ska nna atho fela ke sa le motjha haholo diphaka di sa le metsi ke tle ke re ka ke le fe hanyane hore na Thato Mmoledi ke mang ke tle ke bontshe hore ka selemo sa 1988 ka di 22 tsa August ene ile ha ke hlaha mme ke qadile sekolo sa ka sa mathomo ka 1995 le Ribe English Medium Primary School ka fetela pele ka sekolong se mahareng Mohalsuku mo thweng ke St Stephen's High School sekolo sa se se hla marangrang ho thwe ngwana monyanyana haholo o ngotse buka ya dithothokiso mane Mohalsuku thwe ke St Stephen's High School ha ke tloa ka sekolong se phahameng National University of Lesotho mo ke ileng ka ithuta molao mme o tloa ke na le dilemo tse ka ba 10 jwale ke sebetsa makgotleng a Lesotho ke buella Basotho ke tseka ditokelo tsa Basotho le boetapele bona ba kgwetsa ke kopana le bona ke ntse ke le mmuelli wa molao ke ntse ke le bontsha hore ha ke batle lentswe la tleletse haholo hobane le hosane o ka etsala ebe ke tla bentse ke le ka hare ho makgotla a molao ke tswele pele ke bontshe hore bonyinyane bono o buang ka bona ka hare ho dipolotiki haholo ke bile teng ka hare ho tsamaiso ya kgwetsa ho ntle le hore be se ke le moetapele tjena dilemo tse ka bang tse tsheletseng tse fitileng ene le ha ke kgethela ho ba modula studio wa diboka yeo ke photsweng ke yena Comrade Mosese ya tloang monana ke nentse ke tshwere boemo bona ba hae ka go komiti ya kgwetsa pele ke kgethela boetapele bona ke tle ke bontshe hore mohlompe le kgetho ga kuana o na le dikgwedi tse ka bang tharo hona jwale ha ba ka bala hantle a se theoile sena se magatswa o ne a ena le dilemo tse ka bang 20 a etelletse pele lekgotla lena la kgwetsa a makgabane a ho ba bangata ka pele ho nna ka mona le tla hopola hore e sa le kgwetsa e ba ka hare ho puso nako e ngata ho feta hanyanyana Basotho ba ne ba phela ha monate ke tle ke etse mohlala setjhaba sa Maputswe le tla hopola ka kotloloho lona he hore ebe le na le ofisi ena ya Home Affairs Maputswe monana ke budiseng kapo ke boetapeleng le botoneng ba Comrade Lekgatho ga kuane eo ke keneng dieteng tsena tsa hae hore ebe le se le phela ha monate le be le phela ha monate le tseba hore ha o apply tse passporto bekeng yena beke e tlang ya tla ke boetapeleng bo matla ba mohlomphele Lekgatho ga kuane ke tle ke le hlokomedise e nngwe ha le ntse le bua mona ke mametse ditaba tsa lona tse matla di buitse fitileng mona hore re tlo tlang re sebetsa ka thata hore re bone hore kgwetsa ya phela Maputswe mo tle re hopoleng hore dieta tseo re keneng ho tsona tsa mohlomphele Lekgatho ga kuane di telela haholo
mme di batla re sebetseng ka thata hore tle re fihlelletse re bona re thusitse Basotho ka tsela eo a sebeditseng ka thata ka yona. Ke tle ke bontshe comrades ha ke eme ka pele ho lona tjena hore ke tlo kena ditabeng tsa dibui tse seng di fitile mona haholo. Ke tlo le hlokomedisa e matla eo mme Matshepo a buileng ka yona ya ho sokola haholo re le Basotho naheng ena ya rona. A bua ka thata a le buella basebetsi, a bua ka thata a le buella le batswadi ba bana ba sebetsang difemeng. Ka nnete re le bakgwetsa re a tseba hore na le phela ka thata o le hokae mafapheng ohle a bophelo. Re le kgwetsa le tla tseba bongata ba lona hore kgwetsa e theuwe pele e le mokgatlo o neng o buella basebetsi, empa hona jwale e sa le register e le mokga wa dipolotiki. Re buella mekgahlelo yohle ya Basotho. Re teng re melomo re lentswe la batjha, re teng re melomo re lentswe la dihwai, re teng re melomo re lentswe la bafumahadi ana hore tsatsing la kajeno re reng re ntse re keteka kgwedi ya bona. Setjhaba sa Maputswe ditaba tsa ka dingata ke a tseba hona jwale le alla le bohlokong e mong wa bafumahadi mona o sa tswa lahlehelwa ke bophelo ka tsela e bodutu haholo. Re tiisitse re le kgwetsa le a tseba melamo eo re lwanang ka yona. Comrade Mosesa o ntse a bua ka pele ho lona hona jwale hore ka hare ho kgwetsa re na le di-tools, re na le dibetsa tseo re lwantshang ditlolo tsa molao. Le alla le setjhaba sa Maputswe hona jwale le santsane le inamisitse dintshidiwele ke mafu ana a hlahileng ka hare ho sebaka se. Mme re sentse re sebetsa ka thata. Parlamente ya Lesotho hona jwale e methating ya ho fetisa melao e batlang e tiisitse ya dibeili moo setjhaba sa Maputswe kapa setjhaba sohle sa Basotho se se tla ba le lentswe hore na motho ha a fumanwa a bela le pelaelo ya ho tlola molao a bolaile mong ho batle ho ba thatanyana hore a lokollwe setsing sa tjhankana ho tla phela le rona hape. Mme ke batla ho le bontsha setjhaba sa Maputswe hore ke e meng ya melamo e re lwanang ka yona haholo ka hare ho parlamente ya Lesotho. Ke tle ke le hopotse hore ha mme Matshepo a ntse a bua ditaba tsa bohlokwa mona re rona re le bakgwetsa re se ke be ra tla ho lona re tlo tla re kopa menwana empa le sa bone ha re kgobola ka hare ho parlamente. Ke fihla ke le moetapele wa kgwetsa ke itse dikgwedi ka nna ba di tharo fela ke se ke ngotse ke ngolletse di-CEO ke re ho yona e ke le phamiseng mahafi le phamang ka peleng ya le ho botsa bana ba boetapeleng ba tlutseng ditjheleteng tsa setjhaba tsa Basotho hore ba phamise mahafi re bone na ba kgwaetseng. Bonang ha le tswa mona le a sheba le tla fumana motho ntse le mo tseba mona hore o dutse hodima dikgafa tsa lona ha le re le bona ntlosa ha ile palamaneng. Le ipotsela re motho eo re ra o disa tjhelete ya rona ntlo yena o sa enka ka e palamaneng. Ke ngolletse di-CEO ka lehlohonolo le karabo se bile ke e fumane ya bona empa ka hona ke tlatla ke nyakurela ke sheba hore na ba fela ba arabile ditaba tseno tsa ka kapa ba fela ba tla kena tshebetsong ba bona hore bohle ba lusitse ditjhelete tsa setjhaba. Re a tseba hore na ba phela ba ipapisitse le mekgolo eo setjhaba se ba abetseng hore ba fule teng. Le a tseba kgwetsa ka nako e telele re ntse re lla re ha ke ba kenye di-nose bag se ka kena ka hara kitchen ya setjhaba sa Basotho ebe o re ka kwena polang jwale o tlametse o kgore pele ka nnete ha o le ka hara kitchen a mo dijo tsa Basotho di tseng teng kwala molomo. Rona re le bakgwetsa re sebetsa ka thata hore re bone hore melao e ba teng yeo re reng ha re nnena bobodu ka tsela e itseng le melao e teng e re e sebedisang ho nnena ditaba tseno tse re buang ka tsona. Le lengolo lena leo re le ngotseng ha re a le ngola hobane fela re ka ngola re ngolle di-CEO. Re ne re ba hopotsa hore molao o teng re o entseng re le kgwetsa ha re le ka hare ho parlamente ya Lesotho o ka ona le ka o sebedisang ho bona hore le nnena bobodu bona bo re buang ka bona. Re tle ke le hopotse hape hore ha re ntse re le ofising eno ya Home Affairs re sebeditse ka thata hore Basotho ba fumane di-permit ba sebetse ka tsela e phuthuluhileng Afrika Borwa. Mme letsatsing la kajeno le utlwile Comrade Mosesa o le file yona ka kotlolo taba eno hore tsatsing lena ke pharela. Mofumahadi o buile ditaba tsa bohlokwa haholo mme o lla ka hore
ha le sebetse ya monate le bana ba bolona ba ileng Afrika Borwa ba re ba o batla metsuntsunyane ke mathata. Taba ena e nqholotsa hore ke hle ke kene tabeng e bohloko haholo ke bue le thaka e ntjha. Comrades, ha le eme ka pela ka mona ho ntso o bua ka taba ya hore le nna ke sa le motjha, ke nnete. Taba e nthokgotseng hore ke sebetse ka thata hore Leqele High School mane ha o no kgethuwa komiti ya kgwetsa, ke lahlela lebitso la ka le nna ke re ke le motjha ka le ka le nka tseba hore ke etelle pele mokga o mokana-kana ka kgwetsa. Ke hobane ke ne ke na le ngongoreo ena eo batjha le mafumahadi ha ba ntse ba ema mona ba ngongoreileng ke yona. Re ngongoreile re le ba kgwetsa ka tlhokahalo ya mesebetsi, mme ke eme mona ka pele ho lona tjena ke re le nna ke beha ya ka hloho paneng hore ha le keta ho sebetsa ka thata bele ka le se le tshepisitse mona mo le emeng teng, re tlo sebetsa ka thata hore re bone hore tlhokahalo ena e hodimo ha kana-kana ya mesebetsi ho batjha, e se batjha fela le batho bohle ba dilemong tsa ho sebetsa. Mme Matshepa o ntsa bua hore difemeng mane ho thwe ha o se o fitile dilemo tse 40 ha o sa le maemong a ho sebetsa, re hana re le kgwetsa taba eno ke a etsahala pusong e re tla be re le ho yona. Le tle le nkutlwa ha ke bua hona jwale ke bua bo profeta ke re tla re be re le bangata ka hare ho puso re le makgwetsa, mme re tlo sebetsa ka thata hore re bone hore taba tsena tse ntseng di etsahala tse Basotho ba sotlehang ka hare ho naha ya bo bona ho thwe re ya kae ha re tlo tla re sotlwa ka hare ho naha ya Lesotho ebile ile ha bo rona ha hona mo re tlo ya teng. Re tlo sebetsa ka thata setjhaba sa mathata, le tlo sebetsa ka thata le tloa mona le lo bua le bana ba bolona, le lo bua le metswalle, le lo bua le bahaisane hore Senyamo kgwetsa ke enana e tlile le tharollo ya mathata ohle o re nang le ona. Ke a le tshepisa ke eme ka pele ho lona ka tsatsing la kajeno Basotho bana ba ntseng ba nshebile le setjhaba sa Basotho se raretse sena se teng kwano hore re tlo sebetsa ka thata re le kgwetsa ho bona hore tsohle tseo le llang ka tsona e ba pale ya maobana. Ha ke buile hakalo ke batla ho kena tabeng eo ke kopang hore re le bontate kgwedi ya mosadi wa Maafrika ke ena re fihlile pheletsong ya yona beke e tlang ena tlabe re qetile ho ba celebrate, empa ha e bolele hore ka morao ho mona hle re qaleng ho ba hlekefetsa. Ha ke re neng tlhekefetso bontate ha re rateng bafumahadi ba rona malapeng, re ba hlokomele, re hlokomele bana, re hlokomele bohle beo re tlametseng ho ba hlokomela le rona bomme. Ha e bolele hore jwale ka ha rona re le hlokomele ebe rona le re phedisa ha bohloko re le bontate, re dula le jwele motsu majwa motsu ka malapeng ka mona, re hlokomele le rona re tseba ho le rata. Comrades, bohle ba emeng mona ba teng tsatsing la kajeno re alla ka tlala ka rona ha ena Lesotho, empa Modimo o re file matsoho a mabedi. Ke lebetse ho le wetsa hore ke Motaung jwale ke tla bua ka thata ke bua Setaung. Ka kgwedi tsena re bontshe hore mobu palesitse ha re masimong, ha re se ke ra lla ka hore mesebetsi ha eyo, empa Modimo a re file matsoho ha re eng go lema, ha re tsameng go iketsetsa bophelo. Rona re le ba kgwetsa re lwana haholo, re ho lona matsoho a sebeletsa mmetso. Mesebetsi tla ba teng empa ha se ka ofela mmuso o tla re fa mesebetsi. Modimo re thusitse re le Basotho hona ebile mobu ha o re sukudisi haholo, re na le yona masimo a teng. Ha re tsamayeng re ho lema mobu palesitse le dipula ke tsena ka leboha re bone hore di batla di le ngata ho fapana le dilemong tse ding mo re neng re bona komello e le matla haholo. Ka nnete ke ipiletsa ho lona hore re sebetseng ka thata ho bona hore re ntlafatsa maphelo a rona. Comrades, ha ke na ba ka batla hore ke alele le mephate haholo hobane jwale motho o nyahame ha o sa buele tsibuela hole mona. Hey, ha o monate o bua nako e telele o phamisitse lentswe ha kana, empa ke itlo ipiletsa ho lona ha ke qetela setjhaba sa Maputswe hore ntate Tsholo ke eno. Ka nnete ke rata ho moleboha ka tsela e kgethehileng hore ebe ka nako e kgutshwane ha kana bele ka ntse ke le bontsha hore dikgwedi di tharo fela re le teng ka hare ho boetapele ba kgwetsa
empa o kgonne hore a le kgobokanye palo e ngata hakana hore le tla le tseba hore na ha re o se a tsamaya le kgwetsa ya setjhaba na o tsamaya le mang le hore le a tlotla ke bua le lona mohlolo o mong le ntsebe ka nnete ga mo leboa la le tsolo le mofumadi wa hae mme mare siswe ka nnete re kopa hore le tshware ka thata le bone hore lekala lena le batho wa lena ka kakaretso la Maputswe number 15 le a hola ka nnete kgwetsa mona ene thithibetse haholo empa ka mora hore re kopane le lona ka nnete re a bona hore kgwetsa e teng ka hare ho sebaka se mme ke le tiisa mangwele batswadi ba ka hore sebetsang ka thata le tsholo o sa buile taba e matla ya hore ha re tloa mona o tlo sebetsa ka thata bona hore dikomiti di ba teng ka hare ho lekala lena a ba o fihla thueng a e bone hore le batho wa lena le ba le komiti mme ke ka dikomiti fela mabato a rona a tlang ho sebetsa hantle le ho phela a bona hore ha Maputswe e phela e tla tshwaetsa mosedinyane e bone le yona hore kgwetsa e se phela mane nene lebaka leo re reng re hloka kgwetsa e phele mabatoeng mona e se e boletswe haholo ke buitse fitileng mona na hore ha fela re ka ga bona re le bangata ka go parlamente ya Lesotho ntho tsohle tsena tseo re di buang ka tsona re le ba kgwetsa tseo re ikanang ka tsona re ikana ka tsona hobane le tseba hore re a kgona ho di etsa haeba re bua ka ho nena bobodu re le kgwetsa le a tseba ke sentse ke le bontshitse ona ba le hore ke qadile pele ha ke tloa ke bontsha hore ya bobodu yona ka nnete ha se ya ntho tseo tse ding tsa dintho tse kgwetsa e tsamaelanang le tsona ya bobedi re tlo sebetsa ka thata ho madibo wa wena ke tshwalo ha ke ne ke le pitsong ye nngwe hlotse mane nene ke ha ke ntse ke le boa batho bohle ba teng kwano ha ke ntse ke etsa tjena ofisi ya NSS re dula re tsamaya le yona haholo le yona ga ba leboa letsatsi le ka jeno ga ba hlokomela ba teng ba na le rona tsatsi lena potso e ba ratang hore botsa yona re le ba kgwetsa ba re na lona le reng ka taba ena ya Dr Dipholo na le a batla na re hopolang hore Dr Dipholo a na lahlela motion ka hare ho parlamente re ne re le teng re le ba kgwetsa re tsheditse taba ena empa taba ya rona ke ena comrades re madibo a wela Afrika bana a re sitisang ho tshela Afrika Borwa ha wela madibo ha wele mo kgwetsa re sebetsa ka thata re bone hore ya phethahala taba ena comrades ha ke sentse ke fiela tjena ke re le kgatlo la pele ba bang ba lona marangang la kena re le boa batho bohle ba teng kwano marangang la kena le bone ka mehla la matsatsi moruti tshehla ntsa hlamane a ngola ntaba tsohle tse teng ka hare naha ka monana ba bang ba lona le so mmone lo mmona tsatsing la ka jeno ha le ka la kena marangang ano a lona le tla bona hore le teng le bonahala Basotho ba le bone kaofela naha ena Lesotho tsatsing la ka jeno re le boemo ruti tshehla ka nnete ba sa mo tsebeng ke enwa ka pela ga mona o teng o bile le rona o tlo hasa pitso ena ya rona ka nnete re le buile haholo ntate ka boteng ba ha re santsane re ntse ba lo re fitisitse ditebogo tsa rona re rata ho leboa sehlopha sa rona sa Serakwe le PFD ka nnete leeto lena le ntseng re le tsamaya ka nnete ba le ba itwetsa fela re sa fihla ka hare ho ofisi ke hopola ebile ke le se moeng se sempotso ye hore na ha o ntate o na le beke fela ka pobeke tse pedi o le teng ha e ka le tsili se bile le teng e binang ka wena sehlopha sena sa Serakwe le kgwetsa ka nnete ba le ba sebetsa ka thata hore ha re ntse re tsamaya re itsebisa Basotho bonyane le lehlaso la be le teng le sebetsa ka thata le ya re thusa lehlaso haholo hore batho ba ntse re tsamaya mona ba utlwe hore kgwetsa ena le dipina ke tle ke le bontsha hore CD teng ya sehlopha seno se balo Basotho ba boithatelo bo botle ba ka ratang hore ba tle ba be le yona e teng ya fumaneha ke sehlopha se ntseng se bina ka pele ho lona ba bina monate le ukule dipina tsa bona di ntse di otla mona ka nnete le bona ke rata ho ba leboha hobane tshetso ya bona ho rona re le kgwetsa ebile le makgwetsa le bona e matla haholo ke a leboha Serakwe le PFD re bontshe comrades hore re hlolletswe haholo re le ba kgwetsa ka nnete mapesela entertainment ke ena le a bona e ntse e bina le rona mona ke sa tswa kopana le bona sehlopha sena haufinyane ke kopana le monga bona bile ka ke le bontshitse hore ke mmuelli wa molao ke e mongwe wa banna ba ntse ke ba thusa ka ditshebeletso nako e telele ke ne ke hlelletswe hona jwale ke bua le yena mohaleng ha ke mamela pina e nngwe eo e seng ebile e bina ka moetapele wa kgwetsa
ntjha ke re matsatsi a mabedi fela ntate e la ba o so sebeditse ka thata ho pina e seng e bile le teng e binang ka moetapele wa kgwetsa ka nnete le bona re ba leboe re a leboa ka nnete Mapesela Entertainment ka lehlaso le matla le ho natifisa pitso ena e re leng ho yona tsatsing la kajeno re leboile o menahane ke fete hape ke fitisetse diteboho tsa ka tsa ho qetela ka nnete ho bohle ba sebeditseng ka thata hore pitso ena na ya tle ka nnete re leboile ka pitso ya tlileng ha kana batho ba Maputswe ha mathata le mamello e lebileng le yona hore le re mamelle leeto lena na ho tloha tsatsing lena ha le qadile ka kgola re qadile mosebetsi ona ka hore ya pele ho fihlelletse hore ya bohlano tjena ha re tla qeta ka nnete re leboile Basotho ka mamello ya lona re se re ipiletsa ho lona hore ha re feta re ya makaleng a mang kapo ho ka etsahala ya ba re hole ka nnete le nne le be le rona le ka dithapelo le re thuse hore re atlehe hohle moo re yang yeo e leng ya ho qetela re ipiletsang yona ha re tlotla ka rwanang kore ha se ke be ga emang fela re sentse re bone hore molao hore nako ya dikgetho ka rona ya Lesotho be ka hare